Jaanika Ilisson on lastekliinikus Tartu Ülikooli Kliinikumis ja meie noor kolleeg, kes tegeleb liigeshaigetega ja jagab oma aega siis nii patsientide kui doktoritöö tegemise vahel. Ja eks need doktoritöö patsientid ole ka seal kõik, kellest ta saab. Aga see on nüüd ettekanne, kus ta haigusjuhust räägib. Tere ka minu poolt, lugupeetud kolleegid, ja kindlasti selle lühikese ajaga monoartriiti teile puhtalt selgeks teha on väga raske ja seetõttu me otsustasime, et räägiks tegelikult monoartriidist haigusjuhupõhiselt. Ja räägiks teile ühest 15-aastasest poisist ja lugu pärineb eelmise aasta suve lõpust. Riho vigastas oma põlveliigest ujudes, lõi põlve vastu kivi, tekkis suprapatellaarsesse piirkonda üks väikene marrastus. Ja ujus edasi ei olnud midagi. Paar päeva hiljem tekkis põlveliigese turse, mis tõttu nad pöördusid ka traumatoloogi vastuvõtule, aga nii-öelda röntgenpildil luulist vigastust ei sedastatud ja suunati siis Riho koju. Aga see turse kuhugi ei lahenenud, vaid pigem läks hullemaks ja pea kuu aega peale traumat tekkis ka subfebriilne palavik. Ja kui vaadata selle kuu ajale tagasi, mis Riho kodus oli, siis erilist põlvevalu ta isegi ei kaevanud. Ta ütles, et okei, andis küll natukene tunda, aga ma tegin kõik oma tegevused ära nii, nagu ma pidin tegema. Ja pöördus ta siis uuesti ortopeedi konsultatsioonile, kus siis ortopeed kirjeldab, et parem põlveliiges on tugevalt turses, erilist punetust küll ei näe, aga liiges on tunduvalt soojem. Otsustati liiges punkteerida ja saadi kätte siis 150 ml kollakat vedelikku, mis oli hägus, aga kahjuks millegi pärast võeti sealt külv ainult anaeroobidele. Teostatud vereanalüüsides kerge põletiku näitajate tõus ja minimaalne aneemia, et varasemaid analüüse poissi ei mäletanud, millal tal oleks tehtud, et kas see hemoglobiin on tal juba varasemast pigem madalapoolne või see käib tema haigusega kaasa. Ja hospitaliseeriti poistraumatoloogia osakonda infektsioosse monoartriidi kahtlusel ja alustati siis ravi oksatsilliiniga. Aga vaatamata ravile püsis turse, peale funktsiooni oli mõnevõrra parem, kuid siiski tekis turse uuesti ja ravi jooksul mitte ei läinud seis paremaks, vaid pigem halvemaks, et tekis põletiku näitajate tõus süvenesse ja süvenes ka tegelikult aneemia ning tekis trombotsütoos. Ühekordselt on määratud ka prokalsitoniin, mis nii-öelda AB-ravi foonil tegelikult jääb täiesti normi piiridesse. Ja kui vaadata, mis sai siis Riho palavikust, siis AB-ravi foonil pigem tekkis febriilne palavik ja tekkis ka põlveliigese valu. Ja selline oli põlv, kui mina räägin Rihot esimest korda, selleks hetkeks oli ta saanud antibakteriaalset ravi juba 10 päeva. Oli tekkinud põlveliigeses sirutusdefitsiit, ta suutis omal jalal kõndida, aga palpatoorselt siiski see põlveliiges oli valus ja tugev liikuvuspiiratus. Hospitaliseerimisime ta lastekliinikus ülpediaatri osakonda, teostatud uuringutest kordasime me röntgenid, kus luulist patoloogiat ei esinenud ning ultraheliis ilmestus sünoviit. Lisaks kirjeldab radioloog ka ebamäärast moodustist põlveõndlas, oli see hästi vaskulariseeritud, kuid kindlat nimetust ühe ultraheli alusel ta hetkel meil öelda ei osanud. Ja seetõttu arvestades, et on tegemist monoartriidiga, sai teostatud ka MRT-uuring, kus tegelikult see moodustis sai nii-öelda nimeks lümfisõlm. Ja rohkem infot see MRT meile nii-öelda diagnoosi osas ei andnud, vaid nii-öelda ühtis ultraheli hinnanguga, et tegemist oli tugeva põletiku reaktsiooniga. Ultralis siis väljendunud eksudatsioon ja sünoovia paksenemine ning ka hüperperfusioon. Ja kui me mõtleme, mis siis võiks olla monoartriidi põhjusteks ja hakkaks nii-öelda diferentsiaaldiagnostiliselt mõtlema, milliseid analüüse või milliseid uuringuid me lisaks peaksime tegema või kuidas seda haiget ravida, siis kui hakata neid põhjuseid kirja panema, siis kindlasti septiline artriit ostomelüüd peab olema selles nimekirjas. Arvestades, et meie patsiendil on febriilne palavik, põletiku näitete tõus, siis peaksime seda haiget kindlasti käsitlema algselt kui septilist haiget, et mitte maha magada nii-öelda bakteriaalset põhjust.
Ja septiline artriit riho puhul kindlasti võib-olla ei tuleks esmane episood kõne alla, aga arvestades seda, et tegemist on punkteeritud liigesega ja peale punktsiooni tekis tegelikult põletiku näitajate tõus ning ka üldseisundi halvenemine ja febriilne palavik, siis koheselt kindlasti kõrvale ei saa seda heita. Arvestades, et selleks hetkeks on protsess kestnud 6 nädalat, mis sest, et meil on tegemist monoartriidiga, ei saa me kõrvale jätta ka lapsi ja kõige sagedamast reumaatilist haigust, juveniilset idiopaatilist artriiti. Arvestades, et me elame Eestis, kindlasti peaksime mõtlema monoartriidi puhul ka laimitõvele ja nii-öelda selle hilisele väljendusele artriidile. Reaktiivne artriit kindlasti võiks olla monoartriidi diagnostikas. Veriliiges erinevate traumade põhja korral või siis ka kui anamneesis on veritsushaigusi. Õnneks meie riho puhul teame, et esimeses funktsioonis liigesvedelikus verd ei kirjeldatud ja nagu eelneva ettekande põhjal ei saame nii-öelda sellises vanuses kõrvale jätta siiski ka kasvajalist protsessi. Otsustasime riho puhul liigese uuesti punkteerida, et arvestades seda, kui meil on septiline protsessi kahtlus, siis hädasti oleks meil vaja teada saada, mis on selle protsessi tekitaja. Liigesevedelik oli tugevalt põletikuline, väljus 75 milliliitrit seda ja tugevalt neutrofiilse valemiga. Sai võetud liigesevedeliku külv kui ka verekülv, arvestades seda, et olid ka febriilsed palavikud, siis need vastused tulid meile küll aja jooksul, aga tulid negatiivsed. Autoantikehad kõik negatiivsed, sai vaadatud nii-öelda üle ka kogu teised organsüsteemid südame poolt patoloogiata, kõrvanina kurguarsti poolt patoloogiasel leiuta ja lõpuks hakkasid tulema meile ka nii-öelda muud vastused. Tulid siis Borrelia burgdorferi vastased antikehad positiivsed, mis kinnitati ka immuunoblotta analüüsil ja kuna meil õnnestus sealt liigesest väga korralik vedelik kätte seada, siis me tegime ka liigese vedelikust Borrelia burgdorferi DNA-analüüsi, mis samuti osutus positiivseks, ehk siis rihol diagnoosisime me artriidi laimitõve korral. Sai kokku antibakteriaalset ravi 28 päeva. Ravi lõpus küll püsis nii-öelda põlveligise turse, aga tunduvalt oli seis paranenud ja antibakteriaalne ravi lõppes siis oktoobri alguses. Poiss tundis end suhteliselt hästi, käis koolis ja erilist valu ei kaevanud. Ja põletiku näitajate osas ka antibakteriaalse kuuri lõppedes ilus positiivne dünaamika, kuid normi veel ei olnud jõudnud ja aneemiaga veel püsis. Kuu aega hiljem peale antibakteriaalse ravi lõppu tuli riho ennast uuesti näitama. Hakkas ta uuesti kaebama põlveliigese valu, põlv oli uuesti turselisem ning analüüsides esines ka põletiku näitajate tõus. Tekis küsimus, kas diagnoos oli veel õige või on tekkinud mõni muu haigus hoopis. Aga tegelikult võib olla nii-öelda laimitõve korral artriit ravile raskesti alluv või vajada nii-öelda uuesti teist taaberavi kuuri. Ja tegelikult on olemas ka selline artriit laimitõve korral, mis võib olla antibakteriaalsele ravile refraktaarne. Ehk siis, kui haige on saanud 2 antibakteriaalse ravi kuuri ja artriit siiski püsib ja kui meil diagnoos laimiartriit tegelikult on ikkagi kindel, siis me peaksime hakkama seda haigust ravima kui kroonilist artriiti ja peaksime nii-öelda hakkama mõjutama siis immuunsüsteemi. Tihtilugu saavad need haiged liigespunktsiooni ja võivad vajada nii-öelda suukaudu ka haigust modifitseerivaid ravimeid. Üksikutel juhtudel võib protsessi ägeduse tõttu olla vaja ka sünovektoomiat. Riho sai ka teise antibakteriaalse ravi kuuri, täpselt samuti 28 päeva. Ja selle järgselt samamoodi tundis ta ennast tunduvalt paremini. Ja läksid ka analüüsid, meil nii-öelda põletiku näitajad hakkasid langema. Kui me mõtleme, et kuidas riho puhul võiks siis kui algselt eristada laimiartriiti septilisest artriidist, siis ühtegi väga head kriteeriumid, mille alusel üksi seda nii-öelda eristada ei ole. On näidatud, et laimiartriidi puhul võiks olla liigesvalu tagasihoidlikum. Tavaliselt septilise artriidiga haiged seda jalga ei liiguta, nad ei kõnni. Aga laimiartriidi kohal nad saavad kõndida probleemideta. Enamikel laimiartriidi juhtudel võib küll esineda palaviku, aga see ei pruugi olla febriilsetes väärtustes ja liigese punetust on ka nii-öelda näha harvem.
Kui me mõtleme liigesevedeliku, siis septiline protsess kindlasti võiks olla tugevama leukotsütoosiga, kuid samamoodi nii-öelda laimeartriidi puhul on näha, et seal on tegelikult tugev põletikureaktsioon. Ja kui me mõtleme raviseisukohast, siis septiline protsess ei tohi jääda antibakteriaalse ravita, aga kui siiski nii-öelda jääb laimeartriit ravimata, siis see võib paraneda, aga võib tekkida nii-öelda järgmises liigeses. Aga septiline artriit ilma ravita kuidagi ei parane. Ja kui vaadata rihoanalüüse, siis detsember on pea kuu peale teist antibakteriaalset ravikuuri. Analüüsid ilusti paranemas, püsib veel kerge aneemia, trombotsütoos taandunud ja käis riho ennast näitamas ka märtsi keskel, kus tal mitte mingisuguseid kaebusi ei olnud ja põlv isenesest nägi ka tunduvalt parem välja, oli tal veel kerge turse, ultraheli-alusel eksudatsioon täielikult taandunud, kuid sünoovia veel natukene paksem oli, aga mitte enam nii-öelda ägeda verevarustusega ehk siis jääkleid. Ja kui me vaatame, milline siis riho jalg algusest lõpuni on praegu välja näinud, siis esimene pilt on see, kus ta esimest korda tuli lastekliinikusse, kus mina teda esimesel päeval nägin. Ja viimane pilt on siis märtsis tehtud, siis tegelikult on meil ilus positiivne dünaamika ja tunneb riho ennast ka tunduvalt nii-öelda paremini. Nii et monoartriidi puhul võimalikult laialt mõelda, Ja kindlasti ei saa septilisprotsessi kohe nii-öelda välistada, aga see on see, mis vajab kiiret ravi. Tää.